Vala vonthe wendee na kũtũsyaĩĩsya, watinda ata? Matukũ na 5 ma mwei ũũ wa 12 nĩ mwei mweũ, na mwaka nĩwathela, na ĩndĩ nĩ wa katano mũseo ũla takomana ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya, nakyo kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya kĩetetwe kwaku nũndũ wa ũseo wa Rafiki Herbal Clinic, vala twĩthĩaa twĩneenanĩsya maũndũ makonetye ũiiti tũitũmĩa ndawa sya mĩtĩ. Twĩna na mũtaalamu kana ndakĩtalĩ mũnene wa kuma kliniki kya Rafiki Herbal Clinic nthĩnĩ wa studio sitũ. Twĩthĩa twĩtumwanya nake o ĩũlũ wa ũiiti, maũtao ĩũlũ wa mawau me kĩvathũkany'o, atũnengelelye ndambũka syake, asũngĩe makũlyo maku, na ĩndĩ ethĩa nũtonya kwĩthĩa wĩenda ũtumwanya nake, namba syake sya simũ no isu ũkona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Namba mbee, 0722100900. Namba ĩsu nĩ 0722 100 900, kana 0788442255. Na ĩndĩ namba ĩla ĩngĩ ya simũ, na mũno mũno tũmĩtũmĩa nthĩnĩ wa WhatsApp na SMS, nĩ 0710990088. Namba isu syonthe no isu ũkona syĩvĩtĩla vu ĩtheo wa kĩoo kyaku, na waitũmĩa nũũvikĩa na kũtumwanya na Doctor Mwĩthya. Nyie nĩtawa Sally Shabeti wa Mbua, ninyie ngwĩthĩa nditumwanya ndakĩtalĩ, ndiosa makũlyo maku nengelelie ndakĩtalĩ, na ĩndĩ aitũsomethya na aitũtaa. Karibu sana, watinda ata? Natinda nesa. Happy new month. Happy new month. Mwaka umeisha. Yes. Karibu sana. Thank you. Kethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi twambĩĩe. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaũkethya na ũthokya kĩlungunĩ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwa masyĩtwa makwa no ta ũw'e nĩtawa Doctor Mwĩthya, ndakĩtalĩ wa Rafiki Herbal Clinic. Na Rafiki Herbal Clinic, clinic kya ndawa sya mĩtĩ kĩkwatĩkana vaa ĩlembetanĩ itũ ya Eastern Central Africa. Twĩkĩthya nĩtwanengane ũiiti mũseo wĩna maũtao na wĩna mĩsingi ya Ngai, kwondũ wa kwĩkĩthya kana nĩtweethĩwa na afya nzeo. Andũ aingĩ me mĩsyĩnĩ, na ve andũ matonya kwĩthĩa imaumie mataoni. Mavika mĩsyĩnĩ methĩa Mũtongoi TV no yetongoetye. Wanashangaa hii jina ya Rafiki imetoka wapi, na sio kushangaa tu, nĩ ũseo tũkamatavya, bo Rafiki Herbal Clinic nĩ mwaũ, na mĩtalatala ya ũiiti nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki ĩthaa ĩilye ata? Rafiki Herbal Clinic, ithyĩ twĩ ataalamu ma ndawa sya mĩtĩ, na nĩtwĩthaa tũkĩka ũkunĩkĩli ũkonetye maũndũ ma ũtheu na ũima wa mwĩĩ. Na tũkwatĩkanaa ĩlembetanĩ itũ ya East Africa, na nĩtwĩthĩwa na ndawa ila twĩkĩte ũkunĩkĩli tũkethĩa nĩtwamanya itonya kũkwatĩkana ata, itonya kũiita ata, na nĩ mathĩna meva ala methaa maithĩny'a mũndũ. Nũndũ mũno mũno nĩtwĩkĩte ũkunĩkĩli kũona kana nthĩnĩ wa kũya na kũnyw'a nĩvo andũ aingĩ makwataa mowau. Kwoou ithyĩ ma Rafiki Herbal Clinic nĩ ishirika ya ũiiti wa ndawa sya mĩtĩ, na ĩna maũndũ maseo kana mĩsingi mĩseo. Kĩndũ kya mbee, wavika Rafiki Herbal Clinic, nũilikaa katika system ya iliniki sitũ, tũkakũregister katika file sya system sya computer, wĩtũmĩa silingi 500 peke yake. Kwoou registration nĩ 500, wĩkwata card ũtonya ũlika masipitalĩ maitũ onthe, na nĩwonaa ndakĩtalĩ mũnene vate ndĩvi. Kwona ndakĩtalĩ, tũĩvasya mbesa ona imwe. Na pia twona thĩna waku, nĩtũkũelesya ũketha wĩ vata ombola, wende nũkwata ũiiti. Kwoou twĩ mbonge syĩ kĩvathũkany'o, ovisi witũ mũnene wĩ Mũlolongo, paa vakuvĩ na 3D Hotel, na ũla ũngĩ wĩ Dar es Salaam, Tanzania, Makumbusho Complex. Maovisi ala angĩ manene me mũsyĩnĩ wa Masakũ, twĩ na ovisi Masakũ, na Masakũ twĩ vakuvĩ na Rafi Supermarket, na Kitui twĩ vaya Mũlima ngolovanĩ ya mbee. Mũsyĩnĩ wa Wote wĩlika malikiti ya mboka katikati wa Tazama Agrovet na Stacy Hotel. Kibwezi twĩ vakuvĩ na kwa Chula sivitali, na kũya kũndũ kwĩtawa Tala tũthengeanĩe na Flavors Restaurant. Matuu twĩ vo Matuu vakuvĩ na Kinato Sacco Booking, na Emali twĩ vo vetawa Emali Bus Park kiwanzani tina wa Naikana Booking, na Mombasa twĩ na branch itũ Mwembe vakuvĩ na KCB Mwembe Tayari. Kwoou isu nĩyo Rafiki Herbal Clinic ĩla ĩthaa ĩkwete ũiiti na ũima ũseo wa mwĩĩ. Maũseo asu onthe kana iliniki isu wewa syonthe nĩ sya clinic kya Rafiki Herbal Clinic, na ndikũkenga, clinic kya Rafiki Herbal Clinic nĩkyo kĩtongoetye kwa ũiiti mũseo vyũ maitũmĩa ndawa sya mĩtĩ. Ala matambũkĩte nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic nĩmanengete ala angĩ ũkũsĩ wa kwasya kana ukienda Rafiki Herbal Clinic, usikuwe na shaka, utatibiwa, utapona na utakuwa kwa mikono ambayo inafaa, ama you'll be in safe hands. Na nĩkyo kĩtumi naku wĩ vau ethĩa wĩ na mawau me kĩvathũkany'o wĩthĩĩtwe ũimantha ũiiti, ũkathiũũka masivitalĩ ũteũkwata ũiiti, ngwatha kĩliniki kya Rafiki Herbal Clinic. Wavika vau, ndakĩtalĩ nũkwĩthukĩĩsya mathĩna maku, ambe kũthima ithimi syoo nĩ mana, vai ndĩvi. Kwona ndakĩtalĩ, ndakĩtalĩ asya kana nĩ silingi 500 meoka, na kadi ĩsu no ũmĩtũmĩe nthĩnĩ wa branch syonthe sya kĩliniki kya Rafiki Herbal Clinic, na o ta ũu ndakĩtalĩ ndĩvi syake ti nene, nĩsianĩe mũvuko waku, na mĩsingi yake nũndũ nĩ ya kĩ-Ngai, nũkwĩthukĩĩsya, ona aka negotiate naku, akaũnenga mbaka mwanya wa kũĩva o kavola kavola. Kwoou ndũkethĩwe na nzika, aĩ ĩsyĩtwa ya Rafiki nĩkwĩthwa nĩ nene wĩw'e, hapana, sitaenda. Tambũka, ona angĩ ve angĩ matethekete makaitwa mana, lakini tuseme watu wakikuja watibiwe bure. Ĩndĩ kyu nĩkyo kĩliniki kya Rafiki Herbal Clinic. Ndakĩtalĩ nũseo watũtavya ũu, na nĩngwĩw'a mũyo ĩla ũkũelesya kana ve na kũndũ mũlikĩte, ũkĩsa kwĩthĩa nĩtwathengeesya mũno, ndakasye, "Mi nasikia Machakos, na niko Kitui." Kitui ve na mũndũ, kana ve na kliniki, Masaku ve na kliniki, Makueni ve kliniki, Ilovi ve kliniki, Mombasa ve kliniki, isio sya Ũkamba syonthe nĩkwatĩe nũkavĩte. Lakini tanamba ũvika vu nĩngwenda twambe ũmanya amwe katĩ wa mawoo ala wĩtaa o kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ nũndũ wa masaa maitũ. Nĩtwĩtaa maũũ me kĩvathũkany'o, twĩambĩĩsya maũũ makonetye ndetema, typhoid, malaria na amoeba. Asu nĩ mathĩna ala makwataa ĩvu. Mũndũ ũketha kwĩtha ena thĩna wa ĩvu yake ĩmwalya, ayusũwa nĩ nzeve, gas ĩvunĩ mbingĩ, na kwĩ ala makwatawa nĩ kĩũngũĩo kĩa mũndũ ũsu ena kavoo, na ĩvu yake ĩw'a ĩna mathĩna. Kwĩ ala makwataa ila tũsyĩtaa intestinal worms, kana ũkew'a ĩvinda yonthe ayumangwa ĩvu yake. Na mĩtutu ĩsu nĩtũitaa nesa. Nũndũ twĩsĩ kana ve mũndũ wĩna thĩna wa H. pylori kana bacteria ulcers, nĩnĩitaa nesa. Ũla wĩna brucella kana brucellosis nĩtũitaa, na ũla wĩna amoeba kana thĩna wa mĩdudu nĩtũitaa. Typhoid, andũ aingĩ methĩĩtwe na thĩna ũsu kwa kĩlungu kĩasa. Akiitwa anekalanga isyoka ĩngĩ akĩtha ena thĩna wa typhoid. Kũtũmwĩa kana oka Rafiki Herbal Clinic na ndawa nzeo sya mĩtĩ, na ndawa ino nĩsyũvikĩa kũvikĩa kũmũtethya na imwĩta avikĩe ũvoa. Nĩnĩitaa thĩna wa mbio. Ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ wonany'a kana mbio sitũ syĩthĩwa mathĩna, syĩvĩli kũthũkũma nesa ũndũ vaĩlĩte. Kĩtumi nĩ kwĩtha kana nũndũ wa toxin kana kĩko kĩla kyũlika mwĩĩnĩ kwĩsĩla mĩĩle na mĩtũmĩi ya ndawa matukũ aa. Twona andũ aingĩ nũndũ wa chemical mbingĩ nĩsikwĩtha syĩkĩlya mbio vinya nthĩnĩ wa ũsungunĩ wa nthakame, kana tũsungi tũla tũsungaa nthakame tũkatiwa twĩna kĩko kĩngĩ, nĩketha mbio yaku ndĩũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Pena maũũ ala malikaa mbionĩ na ũketha kwĩtha nĩmaete thĩna, na nĩavikĩa mũndũ vandũ ũketha kew'a mũongo wake ũyalya, maũũ maimba, kana ũkew'a mũndũ ũsu ethi dialysis kĩla ĩvinda kũthambaw'a mbio syake, nĩkwĩtha siũthũkũma. Ũngĩ kidney failure vyũ, ũkew'a yu nũkwĩkumwa, nasangwe mbesa to India kana kũndũ kwa kĩvathũkany'o ta kĩu, kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Twĩasya kana twĩna mĩtĩ itũ kana natural herbs, ndawa ila sya mĩtĩ, tũtũmĩa kwondũ wa kwĩkĩthya kana nĩtwaita mbio yaku nĩyavikĩa kũvoa. Twĩtũmĩa dandelion kana ũthũnga, twĩtũmĩa stinging nettle, twĩtũmĩa moringa, twĩtũmĩa mĩtĩ ĩngĩ ta aloe vera. Tweka combination ya ndawa isu, nĩtwĩthĩĩtwe tũkĩka research na tũkona kana nĩ wonder drugs kana ndawa nzeo sya kwĩkĩthya kana nĩsyaita mũndũ thĩna ũsu wavikĩa na ũvoa. Pe mũndũ wawaie na wendesi awaĩte kyaũ, akĩtaa kwĩw'a mwĩĩ wake ũyalya, kaĩ nĩwawaie mũtambũko kana arthritis, akĩta kwĩw'a ayemwa nĩ ũtembea, nĩw'a mwĩĩ wake wĩ mũlitu, ew'a maũũ akina ta kina yandi ĩtothela. Kũu twĩasya kana ve thĩna wĩtawa arthritis kana mũtambũko. Mũtambũko nĩw'o wambĩĩsya nthĩnĩ wa kyalya kya moko, kana kyalya kya maaũ. Mwĩĩ waku ũkĩw'a ngalĩko ĩmwe ũyanda, kana ũkew'a injury wa ũtambũkya moko, ũtamba ũtambũkya moko ndũvaĩlĩte. Mũtambũko nũlikaa kũ joint, nũketha kwĩtha kwĩna woo mwingĩ, kana tũmĩtaa acute pain. Ũketha mũndũ ũsu ona ndathamba akaikĩsya kĩw'ũ, na ũkelya moko ĩkanisanĩ akathaitha ndatulya ndu, na aikinya wona mũndũ ũsu aithua. Angĩ nĩmatũmĩaa ndata ona kwona mũndũ aitembea nayo. Mũtambũko ĩla wa invest mwĩĩnĩ mũno, uma stage 2 kana moderate stage, nĩwendaa severe stage. Ũketha kwĩtha mũndũ ũsu ate mũkua atwawa kyoonĩ, ate mũkua atwawa ũkomonĩ, kana kũkoma, kana kũmalũka vanza suanĩ, ndamba kwĩtembea we mwene. Kũu twĩasya kana we wĩvw'ĩthĩte wĩ mũwau kana waĩtye, na mũndũ wethe mũtwaĩte masivitalĩ nĩ kĩlungu kĩasa, Doctor Mwĩthya ena ndawa sya kũita sya thĩna ũsu wa mũtambũko na arthritis. Twĩasya ve ĩla ĩtawa osteoarthritis, ve ĩla ĩtawa rheumatoid arthritis, ve ĩla ĩtawa juvenile, ve ĩla ĩtawa gout, ũkanasya na wingĩ wa uric acid nĩitaa. Pia nĩtũitaa thĩna wa aka na thĩna wa aũme. Mũndũ mũka wĩna wimbu wa mwana, period iyũka kelĩ kana katatũ, kana mũndũ mũka wĩ vau na ena thĩna wa discharge kuma nĩ kĩko sehemu sya kĩmbithĩ, nake oka Rafiki Herbal Clinic nũkwatana na ataalamu ma Rafiki na mamũita avikĩa kũvoa. Ũla wakwatie kana kamwe ndaakwata ka kelĩ, na nĩwĩthĩtwe thĩnanĩ aikũlya atonya ũtetheka ata. Nĩkwĩa kana ve aingĩ manokie Rafiki na matetheka. Twĩkwĩa kana twĩna ũkũsĩ wa andũ aingĩ mokĩte ona mũndũ ataakwata mwana ona ũmwe na atetheka. Kĩu nĩkĩwĩkĩthya kana Ndakĩtalĩ nĩ mũtaalamu. Makĩndũ nĩ na madam ũmwe naita, na ane ĩvinda yonthe aeũka clinic itũ kya Kibwezi kana ayũka Makĩndũ, na last visit tũneena nake Makĩndũ na ambĩa yu ndakĩtalĩ yu, nĩnũngamisye ndawa, Ngai nũmbathimie. Nĩkĩ? Nĩnendie nathimwa nakũnwa scan na nekĩthwa nethĩa kana nipo mjamzito. Isu nĩ kuony'a kana Rafiki nĩmaitĩte nesa. Na ti ũsu weweka, Kibwezi mwingine nikakutana naye, mwingine nikakutana naye Kambu, wengine kule maeneo ya Mwingi, wengine maeneo ya Kitui na pia Tanzania. Angĩ makũnenga report pa Mlolongo twĩna andũ aingĩ vyũ. Kitengela nĩna aka mbee wa more than 10 methĩtwe mokĩte clinic kya Mlolongo na makwata syana. Kũtwĩasya tũkũnengete testimonial, si live. Ti tũke kubabaisha, tukuletee watu wakupe false testimonies, but twĩna real. Tũkwasya kana woka kwitũ nũtetheka. Aũme nĩ mawaa na makavitha, mawaa hernia, mawaa prostate, kana mawaa low libido. Ũkethwa mũndũũme ndo perform ũndũ vailĩte, kana na wimbu wa ngai ya kĩmũndũũme, kana na mshipa wa ngiri umevimba, nao mathĩna asu tũthĩnĩkĩaa nesa. Pia twĩthĩnĩkĩa mathĩna ma ũkosa too kana insomnia, twĩthĩnĩkĩa thĩna wa mũndũ wĩthĩtwe na thĩna wa diabetes kana sukali, kana ena hypertension, thĩna wa pressure, maũndũ ma ngoo, maũndũ asu monthe nĩthangĩthĩnĩkĩa, na angĩ maingĩ tũnathikĩweta. Na ĩndĩ asu no amwe katĩ wa mawoo ala Doctor Mwĩthĩa kuma Rafiki Herbal Clinic ũthĩnĩkĩaa nthĩnĩ wa iliniki syake. Kwĩthĩa wĩ vau nũkwĩw'a o kĩndũ ũtanaweta, ndũkethĩe na nzika, tũma ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla kwa 23915, ndakĩtalĩ nũkũsũngĩa, kana ũmũkũnĩe simũ twamina kĩlungu kwĩsĩla kwa 0722100900. Namba ĩsu nĩ 0722 100 na 900. Namba ĩla ĩngĩ ya simũ nĩ 0788422255. Na ĩndĩ ve na namba ũtonya kwĩtya pin, ũkabook appointment, ũkatũma SMS, ũketya ũkakũnwa, na ethĩa nĩ visa kũndũ kwona maybe ũmĩĩte, ũkatũmĩa ndakĩtalĩ ũkamũkũlya kana nũthĩnĩkĩaa thĩna ĩsu, nayo nĩ 0710990088. Namba ĩsu kũya ndiweta aĩ no isu ũkona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku, na sikũnenge ĩvuso ĩnene. Ukijaribu moja labda kama haingii, wĩtatĩthye ĩsu ĩngĩ nĩ kana ũvikie kũtumanya na Doctor Mwĩthĩa wa kuma Rafiki Herbal Clinic. Twĩambĩa nĩ wĩa waweta amwe katĩ wa ma branch kana itese sitũ kũla tũikũitea. No ũseo ĩngĩ ũkamba ũtavya kũndũ kũla mũndũ ũtonya kwĩthĩa yu mtu ametoka huko amekuja, ve kũndũ kũla maybe permanent twasya mavisi asu nĩmo tũvingũĩte kĩla mũthenya, aende ĩtina nũkwĩthĩa ũtũtavya ndambũka yaku ili ata kwa mũndũ ũla ũkwasya, "Mimi nataka kupatana na Rafiki ama daktari." Asante. Twĩthaa na permanent branch sitũ. Mbonge ĩla wĩthaa woka Rafiki Herbal Clinic, ũvongo ũsu nĩ mũvingũe kĩla mũthenya. Kĩtumi nĩ kwĩtha nĩtwĩsĩ kana ve mũndũ ũtonya kũkwatĩa thĩna kyumwanĩ, kana ena mũũ wake waiye, na nũkwenda ũmwete vala ve Doctor Mwĩthĩa. Mũndũ ũsu e Mombasa na ndamba kũvika Kibwezi. Kũu nĩtwĩthaa twĩna branches kĩla vandũ, kĩla kĩtha twĩthĩa na permanent branches, na kĩla kĩtha nĩ kwondũ wa faida waku we mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, na pia mũnyanya witũ kũya mashinani. Twĩasya kana nĩtwathaisye wĩiti nthĩ, kenda wĩthĩe kwĩtha andũ nĩmatetheka. Mũsyĩnĩ wa Nairobi, twĩ Mlolongo vakuvĩ na 3D Hotel, tũvingũĩte kĩla mũthenya. 3D Hotel ĩ vaa ĩũlũ witũ, nĩ twĩ vaa ground floor. Tũkwatene na Automat Supermarket. Vava na twa 3D syũ vethwa Automat Supermarket, na ĩngĩ twĩ stage ya Nairobi, kana vaa ngalĩ sya Nairobi ikuanĩaa. Branch ĩsu ya Mlolongo ĩvingũawa kĩla mũthenya, na ndakĩtalĩ aũka Saturday. Ku Saturday matukũ 6, ngetha Mlolongo ũkokomana nakwa ngũite mathĩna asu methĩtwe makyũthĩny'a, nasya etha nĩwĩthĩtwe na mathĩna ta asu, nĩasya mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ matukũ 6 tũkethĩa Mlolongo ũka tũkuite thĩna ũsu na ũse kwĩthĩa nĩwatetheka. Na twĩna branch mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩvo twatindĩla mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Masakũ tũvingũaa every day. Masakũ tũvingũaa kĩla mũthenya, na nĩvo twatinda mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩasya ata? Masakũ, twĩ vakuvĩ na Rafi Supermarket, welekele sokonĩ wa mboka uma Cooperative Bank. Tũvingũaa kĩla mũthenya. Mũsyĩnĩ wa Tala tũvingũaa kĩla mũthenya. Tala, tũkwatene na Flavors katikati wa Toto na Eastmart, tũsianĩsye na Orex Petrol Station, na Orex Petrol Station na Tala tũvingũaa kĩla mũthenya. Kũu mũndũ wa Ngũlũnĩ, mũndũ wa Kangundo, kwa Mwaura ngalĩko sya Old Shambuk, Kangundo Road yonthe, andũ ma Ruai, andũ ma Malaa, andũ ma kũya ngalĩko sya Joska, Koma, kujeni hapa Tala. Ũkĩva Tala, ũthani twa Mũita, na nĩmwatetheka. Matuu tũvingũaa Wednesday peke yake, na tũkwatene na Kinato Sacco booking. Kitui, twĩ Mũlima ngolovanĩ ya mbee, ovisinĩ witũ wa Kitui ũvingũawa kĩla mũthenya, na nĩ vaa vakuvĩ, nasya nĩ vaa ngolovanĩ ya mbee, ovisi namba 54, na wamina ũvika vau nĩwavikĩa kwĩtha ũitetheka. Mũsyĩnĩ wa Kibwezi tũvingũaa kĩla mũthenya, na Kibwezi twĩ vakuvĩ na Tumaini Clinic sivitalĩ kwa Chula. Kũu wavika Kibwezi, kũlya Tumaini Clinic twĩ next, tũkwatene vau, na nũkwĩtha ũitetheka. Mũsyĩnĩ wa Emali tũvingũaa kĩla mũthenya, Emali twĩ bus park. Bus park nĩ vaa kĩwanzanĩ, na nĩ ĩtina wa Naikana booking, ovisi namba 69. Na Mombasa, kũya kĩsũanĩ, Watu wa Mombasa, branch yetu tutakuja tarehe 9. Tũvingũa, nowadays tũvingũa Tuesdays, o kĩla wa kelĩ wĩ w'oka, tũvingũa kĩla mũthenya Mombasa, twĩ wa kelĩ wĩ w'oka, na wa kelĩ wa matukũ 9 nĩ Doctor Mwĩthya ũkethĩa Mombasa. Kũ tũkomane Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party. Tujibebe wa Kenya Party nĩ kalelũ ka ketawa Salgoi Street, kana ketawa kwa Ship Road. Wĩ Naivas ya Mombasa, pena Total na Naivas. Vu katikati pena karodi ke vau, ũka nako ta wendete Aislasie. Wavĩtũka KCB, opposite KCB, nũkwona nyũmba yandĩkĩtwe Tujibebe wa Kenya Party, ĩũlũ wa Feli Furnitures, twĩ vau Mombasa, na matukũ 9, andĩka vandũ, tarehe 9 ndio nitakuwa Mombasa. Kwa hivyo Mombasa tumeweka clinic ya kuwa tunatibu wiki moja, tunavuka wiki moja. Kwa hivyo tarehe 9 ndio tutakuwa Mombasa. Njoo upate hiyo clinic na uweze kusaidika. Na branches ila ingĩ nĩtwĩthaa tũitembelea o mũthenya kũthi ũla ũngĩ. Aĩndĩ namba sya ndakĩtalĩ sya simũ no isu kana syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Mũkũnĩe simũ, ũmũkũlye ĩkũlyo, ũmanye kũu waweta kana maovisi asu waweta etambũka mo ĩndĩĩ. No namba isu nĩ 0722 100 900 00. Namba isu nĩ 0722 100 na 900, kana 0788 44 22 55. Na namba ya katatũ no isu ũkwona ĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku, 0719 990 088. Isu nĩ namba sya clinic ya Rafiki Herbal Clinic, ila official, ndũkakũnĩwe nĩ namba ĩngĩ, na tũitea maimanĩ. Twĩ na movisi wa permanent, kũndũ ũtonya ũthi ũkasyoka, ũkaete mũnyanyau, ũkaete nĩ vandũ, yani nĩ kũndũ official, ti maimanĩ kana nyũmbanĩ sya ĩtina, o tondũ ndakĩtalĩ wamina nĩ kũelesya. Ndakĩtalĩ, twĩneena ve kĩndũ nĩwie waweta ĩũlũ wa mũtambũko, na nenda kũkũlya, ĩla mũndũ ũkwasya kana mũtambũko ndũitaw'a ũkavoa, nĩ kwĩthĩa maybe andũ ala maitaa mũtambũko kana ũiti ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a mũndũ ethaa aiita mũtambũko ũte ũla. Nũndũ nĩw'a waweta vena mĩthemba kĩvathũkany'o ya mũtambũko, na wĩthĩa maybe ala maitaa mũtambũko maitaa the wrong mũtambũko, na nĩkyo kĩtumi masyaa kana ndũvoaa. Mũno mũno mũtambũko, ndawa ila matũmĩa nĩ sya syalya, na wambĩĩsya ta kyalya, na kũu andũ aingĩ, ĩla mũndũ wew'a ambĩa kwĩw'a ayalw'a, endaa kũa ndawa sya painkiller, ayambĩa kũtũmĩa syo. Na ũndũ wendee na ũtũmĩa painkiller, mũtambũko naw'o nĩwendee kũinvest mwĩĩnĩ waw'o. Kana akĩw'a ndawa syĩtangaswa kũu lelũnĩ, komana na andũ memwĩa ndawa ĩno ya mũtambũko, na wenda athima akamanya we nĩ mũtambũko wĩva ũla waite. Kũu nũtwĩthaa tũyasya kana nũtonya kũita mũtambũko ũte w'o, nũndũ mũtambũko no twambĩe kũthima tũkamanya nĩ mũtambũko wĩva. Kũu eka ũnyw'a ndawa ũte mũthime, eka kũa ndawa sya syalya, nũndũ ndawa ya kyalya ũnyw'a na baadaye nĩ kwambĩa kũete thĩna wa ĩtema kana thĩna wa mbio. Kũu twĩasya ndawa ila twĩnasyo sya mũtambũko nĩ kũita nesa, na tũita tũthimĩte tũkamanya nĩ mũtambũko wĩva ũla ũwaite. Aya, tũmwe nĩendaa tũneenee mathĩna ma kana amwe katĩ wa makũlyo ala ngwona malikĩte kwĩsĩla namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Kuna mtu anasema alishapata mtoto mmoja lakini hajapata wa pili. Ni kawaida? Sio kawaida. Nĩtwaĩle kwamba manya kĩtumi nĩ kyaũ, nũndũ ĩla wona ĩvu yake ĩivinga mũndũ mũka, nĩvethaa ve kĩtumi. Nĩvatonyeka kwĩthĩwa vena blockage ya tubes, nĩvatonyeka kwĩthĩwa vena wimbo wa mwana, kana aketha ena thĩna wa infertility, matumbĩ make matena ũkomavu ũla waĩlĩte, kana aketha mũũme wake ena mathĩna. Nũndũ ti lasima ketha mũndũ mũka no ena thĩna, onake mũndũũme nĩwĩthaa e impotent atatamba ũkwata mwana. Kũu twasya kana twĩamba kũjudge tũkasya mũndũ mũka no ena thĩna e weka. Nĩw'o twasya family ĩno eka yũke kwa Doctor Mwĩthya, andũ asu tũmeke consultation me vamwe, na tũmathime me vamwe, kĩla mũndũ tũsisye status ya mwĩĩ wake ũndũ ũilyĩ, na tũmanye tũtonya guide ata na kũma-advise ata. Pia nĩtwaĩle kwĩtha twĩsisya mũno tũkamanya cycles syaku siilye ata. Kwĩ andũ methĩĩtwe na thĩna wa hormones, kana ĩla tũmĩtaa hormonal imbalance. Hormones kwĩtha ivĩtũkanĩte, na nitonya ũvĩtũkany'a nũndũ wa itumi fulani, nũtonya kũwaa, ũkawaa condition ĩngĩ, na ĩkakwete thĩna wa hormones kũvĩndũka. Kana ũkakwata thĩna wa kũchange weather, mũndũ kuma kũndũ kũvyũ ũkathi kũndũ kũthithu, na ũkakwata condition ĩsu. Kana kuma kũndũ kũthithu ũkathi kũndũ kũvyũ ta Mombasa, na ũkambĩa kwona hormones syaku nĩsyambĩa ũvĩndũka, period syaku syũka kelĩ kana katatũ, kana ũketha watonyie singano kana wamelya ndawa ya uzazi wa mpango na yavuruga system yaku, yakwetee mathĩna asu ũkwona ũkĩ-experience. Kũu twĩasya kana nũndũ wa kwĩkĩthya kana tũiita nesa kwa mũndũ mũka kana mũndũũme, kenda twĩkĩthye nĩtwamanenge ũtao na ũiiti wa ũvoa, eka matũtembele Rafiki Herbal Clinic mbongenĩ sitũ, na tũthe nĩtwĩkĩthye. O twĩ o vau nĩngwenda tũneenea mathĩna ala angĩ matonya kwĩthĩa makonanĩtye na mũndũ mũka. Ve mathĩna ma kwĩw'a mũndũ ayasya period syake syũka syĩ ngito, ingĩ iũkũka, ingĩ syĩ na woo, mwingine anasema labda anaweza kuwa ako na shida infections hapa na pale. Ĩĩ, nĩ ve thĩna wĩtawa wa PID kana pelvic inflammatory, ve thĩna wa endometriosis, na thĩna wa gyno. Kwoou nĩtũkwenda kũkunĩkĩla kwa kĩnthĩnĩ, tũsisye problem ya period ilye ata. Na etha nĩũkwona cycle yaku ĩkyũka ĩkĩsyokela na nĩ heavy, vatonyeka kwĩthĩwa vena ũwau wĩtawa fibroid. Fibroid nĩwetaa bleeding mbingĩ kana nthakame mbingĩ, na ũkethĩa ina clots, kwĩna syĩndũ ivana nyama nyama syĩku, kana ũkethĩa mũndũ ũsu nũkũkwata miscarriage na ndomanya. Ekĩta kwona period ifanifani nziũ, kumbe akw'a ĩvu ĩkĩtaa kuma. Kwĩ angĩ makwataa kwona mũndũ yambĩkia myei ĩlĩ kana ĩtatũ ĩvu yake yuma. Myei ĩlĩ kana ĩtatũ ĩvu yuma. Kwoou asu no amwe mathĩna ala mũndũ mũka ũtonya kwĩthĩwa namo, na nĩwaĩle kũsemba clinic kwĩthĩwa nĩtwasisya ũtanekala kĩlungu kĩasa. Aya, na ĩndĩ nenda twambe kũmanya ndakĩtalĩ maũseo asu ũkũtũelesya ĩ, tĩ mũkwata va mũthenya wĩva nũndũ wa ndamũka. Kuna twĩ na seba, twasya kana ũiiti wa Rafiki Herbal Clinic no ũmwe, ndawa no ila, ithimi no ila, lakini ve mũndũ asya, "Mimi nataka kupatana na Rafiki," especially atumĩa, kana andũ aa mena ũkũũ mũnene, angĩ wanasemanga, "Wacha mimi nistirike na daktari." Ende tũnengelelye ndambũka syaku. Thank you. Ithyĩ ala makwasya twenda kũmanya nake ũmwĩthya, ĩthukĩsye na ũyandĩka ĩ ndambũka yake mwene vala ũmwĩthĩa. Ti kwĩtha kana matakĩtalĩ ala angĩ mayĩitaa. Tembelea ilingi sitũ syonthe syĩna professionals and mataalam, andũ asomu na mena mĩio ya kũiita kĩla sivitalĩnĩ. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ Friday, nĩ ya matukũ 5. Twatina mũsyĩnĩ wa Masaku, wĩlika malikiti ya mboka na tũthenge na Rafi Supermarket kana Cooperative Bank. Na mũthenyanĩ wa ũnĩ matukũ 6 ma mwei wa December, new month, tũkethĩa tũkĩitia paaya mũsyĩnĩ wa Mlolongo. Wĩlika 3D Hotel, paa nthĩ wa Ottoman Supermarket, vu ground floor, ũkavũ mũthenyanĩ wa ũnĩ ngũitia mathĩna asu wĩthĩtwe namo kĩlungu kĩasa. Na Saturday ĩngĩ twĩthaa Kambu ĩtina wa Kan Supermarket. Mũtomo nĩ Saturday ĩngĩ na nĩvu ĩtina wa Frajan Supermarket kwa Syanda, na nĩ paa vonga ma Probox ya Mutha. Mũthenyanĩ wa Monday tũkethĩa matukũ 8, na makethĩa matukũ 8 ma December, tũkethĩa Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors. Makĩndũ nĩ kũsianĩsya na Mumbuni Driving School. Monday ĩngĩ twĩthĩa vandũ vetawa Kabati kwa Kano Ndu. Kabati nĩ vaa kwa Kano Ndu na nĩ vakuvĩ na ATM ya Equity. Kibwezi nĩ vakuvĩ na kwa Chula Sivitali na Emali, na Ikutha nĩ Airview vaa kwa Kavila. Wa kelĩ tũkethĩa matukũ 9 na nakwĩa ngethĩa Mombasa, Mwembe, kũsianĩsya na KCB Mwembe Tayari, na Kathonzweni still tũkethĩa na clinic. Kathonzweni nĩ vaa ũtelinĩ wa Ngomeni, nĩ ũtelinĩ wa Ngomeni, Kathonzweni, na nĩ vaa nduka namba 3 kana mũomo namba 3 nĩ ũtelinĩ ũsu wĩtawa Ngomeni, vaa vetawa Windy Shakers. Na Tuesday ĩngĩ twĩthĩa vandũ vetawa Tala Flavors kana kũthengeana Flavors, na nĩ katĩkatĩ wa Toto na Eastmart. Tuesday ĩngĩ twĩthaa Zombe, andũ ma Kitui kũndũ kwĩtawa Zombe, twĩthaa vu Zombe, na nĩ vu kwa Maku Standard Hotel. Na Wednesday tũkethĩa matukũ 10 na ngethĩa Matiliku kwa Kĩng'utĩ, Champion Inn, matanisyo ma Kĩlĩlĩ na Kyangwasĩ. Ninyie ngethĩa Matiliku matukũ 10, thoka ngũiite mathĩna asu maku vaa Champion Inn, vaa matanisyonĩ ma Ndovea na Kĩlĩlĩ. Na Wednesday ĩngĩ twĩthaa Kavisũnĩ kwa Chapa Chapu. Kavisũnĩ nĩ vaa kwa Chapa na Matuu nĩ kwa Matuu kũthengea na Kinatwa Sacco booking. Matukũ 11 tũkethĩa Thursday, tũkethĩa Emali Bus Park. Emali nĩ vaa Bus Park na kliniki kya Emali Bus Park twĩ vaa ĩtina wa Naekana booking. Ovisi namba 69. Na mũthenyanĩ wa Friday tũkethĩa mũsyĩnĩ wa Wote. Wĩlika malikiti ya mboka katĩkatĩ wa Tazama Agrovet. Friday yaũkĩte ngethĩa Wote. Wĩlika malikiti ya mboka katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Stacy Hotel. Asante. Na ĩndĩ ĩsu nĩyo ndambũka ya Doctor Mwĩthya wa kuma Rafiki Herbal Clinic. Vandũ ngona mende ũkũlya, "Daktari, unakuja Makindu lini?" Ve mũndũ ngethĩa nakũlya Masaku mwĩthaa va. Ethĩwa nũtonya kwĩthĩwa wavitha ndambũka ĩsu, masaa maitũ matwĩtĩkĩlĩthya, nĩwĩthĩa ndienda ndakĩtalĩ ĩngĩ atuambie tunampata wapi siku gani. Nenda mĩtũkĩ mĩtũkĩ tũneene mathĩna makonetye ĩvu, mũno mũno ĩvindanĩ twendete masikũkũ. Kuna mtu anasema kwamba anakuwa na shida fulani ya kũũngũĩwa. Ĩĩ. Acid ĩ mbingĩ kana kĩũngũĩa mũno mũno nĩyetaa thĩna ũsu nũndũ wa fermentation kana thĩna wa ĩvu yaku ĩna thĩna wa acid nũndũ wa mĩĩle malĩu ala tũyaa mena spices, mena food color, mena preservative, na nĩ kũ affect ĩvu mũno. Kũu tũkwona kana sisya kĩla ũyaa kana kĩla ũnyw'a nĩkĩtonya kũ affect mathĩna maku ma ĩvu, kana wĩna thĩna wa matunda, nĩũsi kwambĩa kũka nyũnyi, matunda, maembe, andũ mambĩa kwĩwa mũno nĩ ĩvu nĩ kũya syĩndũ matathambĩtye. Nĩtwaĩle kũ observe cleanliness na kwĩthĩa nĩtwesũvĩa. Ethĩwa wĩna mĩtutu ya amimpa kana ya salmonella typhi, ya typhoid, kana ya bacteria ĩla ĩtawa nĩ yĩia, na kana nyama ya brucellosis. Syonthe nĩnĩthaa na ndawa nzeo sya kwĩkĩĩthya kana nĩtwaita ĩvu yaku na nĩwavoa. Angĩ makwataa H. pylori bacteria ya ulcers. Acid ũketha ĩ mbingĩ na ĩete kĩũngũĩa kĩu, kana ĩvu ĩvyũva, kana ĩna mathĩna kũu. Kenda we enjoy Christmas, tũkwĩa kana nĩwaĩle kwĩtha ĩvu yaku ĩ ĩseo. Asante. Pressure, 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 pressure na sukari mũtu. Nĩtũitaa kũkũnwa nĩ ngoo na kwambatwa nthakame. Ngoo ĩ nene kana mauta mevĩta, mavingĩte nzĩa sya nthakame. Ũketha kwĩtha nthakame, ngoo ĩkũnaa na mĩtũkĩ mingĩ, nĩtũkũtethya kũũnenga ndawa sya kũeliminate. Twĩna herbal tea ĩla twetete na nĩkũita thĩna ũsu wa kumya unwanted fats, na ũketha wĩ slim and smart, na pia ngoo yaku ĩtha nĩyatetheka, na twĩna ndawa sya pressure. Asante. Na ĩndĩ ĩkũlyo ya mũthya nĩyo yũkanĩtye na mũndũ ũkũneenea thĩna wa tonsils, na ĩndĩ wĩsũngĩa ũsu. Tũneenie mĩtũkĩ mĩtũkĩ allergies sya mũthemba sya kĩthũi. Respiratory na kũkoa nĩtũitaa. Kĩthũi kyalya, wĩtonywa nĩ syambo, wĩna pneumonia, wĩna asthmatic, kana wĩna thĩna wa allergy ya mĩthemba yonthe. Walika vandũ ve kĩtoo, vandũ vathithu, wanyw'a soda kana juice nũkoaa mũno. Nĩtũkũita mathĩna asu, twĩtũmĩa mĩtĩ ya kisasa kana ya kiasili kwa kwĩkĩĩthya nĩwatetheka. Ũka tũite mathĩna monthe ma kĩthũi, asthma, pneumonia, kũkoa na thĩna wa allergy yonthe. Asante. Na ĩndĩ ndambũka nĩyo ĩkũlĩtw'e mũno nĩ amwe katĩ wa ala mendee na kũtwĩloela. Na ĩndĩ ĩthukĩĩsya nĩ kana ũmanye vala ndakĩtalĩ ũkũka vakuvĩ naku. Andĩka matukũ ma ndakĩtalĩ ala ũkwĩtha ũikomana nake. Ũnĩ matukũ 6 tũkethĩa Mũlolongo. Mũlolongo twĩ vaa nthĩ tũkwate na Automat Supermarket kana 3D Hotel flyover ya yellow. Na mũthenyanĩ wa Monday matukũ 8 tũkethĩa Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors. Makĩndũ nĩ tũsianĩsye na Mumbuni Driving School. Matukũ 9 tũkethĩa Mombasa. Mombasa nĩ Tujibebe wa Kenya Party kũsianĩsya na KCB Mwembe Tayari. Na Tuesday matukũ 9 ĩngĩ tũkethĩa Kathonzweni ũtelinĩ wa Ngomeni, nduka namba 3 kũsianĩsya na posta ya Kathonzweni. Na matukũ 10 tũkethĩa Matiliku kwa Kĩng'uti Champion Inn matanĩsyonĩ ma Kilili na Kyangwasi, matanĩsyonĩ ma Kilili na Kyangwasi. Matukũ 11 tũkethĩa Emali Bus Park kĩwanzanĩ ĩtina wa Naikana Booking. Na wa katano wa matukũ 12 ngethĩa Wote wĩlika malikiti ya mboka katikati wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel. Wa thanthatũ wa matukũ 13 ngethĩa Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket. Na wa kwambĩlĩlya matukũ 15 ngethĩa Kibwezi vakuvĩ na kwa Chula sivitali. Wa kelĩ wa matukũ 16 tũkethĩa Tala ĩngĩ, tũkasyokethya Tala matukũ 16 na Tala tũ vaa kũthengeana na Flavors Restaurant. Matukũ 17 tũkethĩa Matuu vaa kwa Kinatwa Sacco Booking. Na matukũ 18 tũkethĩa Kitui Mũlimo ngolovanĩ ya mbee ovisi namba 54. Na matukũ 19 twĩsyokethya ĩngĩ vaa twatinda ũmũnthĩ Masaku na Machakos Town nĩ pa welekele sokoni wa mboka na tũkwate na Rafi Supermarket na ĩngĩ tũthengeane na Cooperative Bank. Asanti. Ĩsu nĩ ndambũka ya Doctor Mwĩthya wa kuma Rafiki Herbal Clinic, aonana director akwambĩa twĩna ndatĩka 2, na ĩndĩ ndatĩka isu 2 nenda nose twambe kũsũngĩa mokũlyo maitũ ala mũsyaĩĩsya witũ ũtonya kwĩthĩa atũmĩĩte. Ve mũndũ ethĩa nakũlya kana nĩwĩthĩaa na ndawa ya kũola weight. Ĩĩ, twĩthaa ndawa sya kũola weight, kũmanage weight waku mũno mũno, nĩtũkũtetheesya malĩu ala waĩle kwĩtha ũiya, nũndũ mũno mũno weight ũmanage wa kwĩsĩla malĩunĩ. Sisya kĩla ũya, mũsũngũ asya, "You are what you eat." Kĩla waya nĩkyo wĩthaa ũilyĩ, na nĩtũkwenda mũno mũno wĩse kwĩtha nĩwa control, nĩwaya malĩu ala natural, tuma na malĩu aa ma kisasa kana packed. Na ve mũndũ ũngĩ nake ethĩa nakũlya kana nũseũvasya mũndũ diet. Ĩĩ, diet nĩtũseũvasya, na ĩsu nĩyo tũkũelesya a malĩu morning, lunch time na supper ya kwĩle kwĩtha ũitũmĩa kyaũ. Na twĩkũtetheesya kũseũvya a herbal concoction ĩla tũmĩtaa ndawa ambayo tũtũmĩaa kĩtũngũũ saumu, tangawizi, malimau na mdalasini, ũkatheũka, ũkĩtha ũkanyusa. Vandũ va ũnywa kyai kana kũnywa kĩw'ũ kya masoda, twĩtũmĩa kĩu. Na kĩla kĩngĩ twĩna herbal tea, kyai kya herbs. Tũseũvĩtye tea bag nzeo na ũtũmĩa, ũkĩtha nĩkyo maianĩ asu ũtũmĩa, maendele kũnenge benefits sya kwĩkĩĩthya kana nĩsyumya unwanted fats na nĩwetha wĩ slim and smart. Kuna mtu anauliza bei ya dawa fulani na mwingine anauliza bei ya vipimo. Kipimo ni free, card nĩ 500, kuona ndakĩtalĩ nĩ mana. Kũthimwa nĩ mana, ndĩvi sitũ nĩtwosaa sya nusu nusu, na no ũthi vu katika internet, tuna website page itũ, ũkaandĩka Rafiki Herbal Clinic, no ũkwata maũndũ asu monthe mawelesyo, wone mbesa nĩ syana sya book, wone link sitũ syĩ kũu, na ũkethĩa nĩwaendeea na ũtetheka. www.rafikiherbalclinic.co.ke nĩyo website official itũ. Na ĩndĩ twĩmina, kwa nini mtu achague Rafiki Herbal Clinic? Rafiki Herbal Clinic utachagua kwa sababu hii ni clinic imewekwa kwenye misingi ya Mungu, na pia tuna dawa za kutibu na kuponya magonjwa. Twĩna ndawa sya ũvosya, nĩyo kĩtumi tũkwĩa kana woka kwitũ nũtetheka. Twĩna andũ aingĩ itũ tũ celebrate 20 years, myaka 20 ya ũiiti mũseo. Nĩkyo kĩtumi kũka kũtana naitũ matukũ 20 ma December, na pia twĩasya kana twĩna ithimi sya kisasa, na ithimi nĩ mana. Kũmwona Doctor Mwĩthya nĩ mana, na ndambũka sitũ nĩsyĩthaa sya kũthengea vakuvĩ naku. Kũu nĩkyo kĩtumi ũsakũa Rafiki Herbal Clinic. Asante. Masaa maitũ nĩmo mathela, twĩthĩa tũendeea kũtumany'a naku. Ĩndĩ kĩla tũkũkwĩa nĩ kana osa namba isu syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku, nĩ sya Rafiki Herbal Clinic ũtumany'e nake. 0722 100 900, 0722 100 900, kana 0788 4 22 55, na namba ĩla ĩngĩ nĩ 07 199 00 88. Twasya nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic twĩkaa kũita. Nake Ngai evosya. Nakwa ndiũkwĩa atĩ, choose Rafiki. Choose good health. Mũvea nũndũ wa kũka nĩ Tawasal Shabeti wa Mbua. Ĩno nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. We wĩ mwĩ